yela wakhe walahla fondini ubuqomba ngaphakathi. Yo, thank you Lord. Ubukade ulinde ntoni isikhathi esingaka? Iyenzeka mosilanto le yafondini i-relationship iyaguga, kuphela uthando, kuphela i-trust. I-WhatsApp messages asavula novula, kunqabe nabo good morning, good night. I-missed calls iphendula after 3 days. Hello, ngibona i-call yakho ubuzawuthini? Uvele umve nje na uba urola amehlo ephendula le phone nje lo. Omnye mhlawumbe bengakulahli inyane betest waters efuna nje i-attention ecinga vamba uzawucengwa. Kanti ufike emntwini kudala efuna i-reason yophuma kalapha kafaro. Abanye bathense ke ngoku beyibona biphelile because kaloku benza izithembiso zo love of my life. But ke asikho lapho namhlanje guys. And enye into ngasike niyekeni apha ku-2024 ilanto baselana ngobubhanqa manje. Ezanto zenu ufike nifundekela ngo-let him cook. Xa ufika khona uphekwayo mosapha umtshana ufudumeza nje umbeko. I-undercover cheerleader mostly iRecyclisha kwa imaterial le yam. But ke wethu guys usemhlabeni apha manje. Yo umuntu bangabe le nto afuna uba yiyo as long as bayena happy ngesiqu sakhe.